Barangay Mactan! Taga-Mactan proper, ani. Wala pa, mag-intro pa. Sama na siya, uy. Kalaagan ba kaning maan, uy? Sa diri maan. Oy! You need lyrics or memorize the mga Memorize na na niya. Ganina pa siya, ganina siya sigsayaw saya, kamo siya nagkuun. Ay, sige. Alright, here we go, ladies and gentlemen, we have here, Maan! 1, 2, 3, oh, 1, 2, 3. Going back, come on! Finish! Onside problema.